Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E mo res kot mo boparan, zot ti ena trwa garson. Premie garson ki zot ti pli kontan inn mor, inn gagn 3 an. Aster mo fek gagn enn bebe, zot le ti zanfan, zot premie ti zanfan. Zot pe koumans atase ek sa bebe la, a tel pwin ki kan nou sorti, nou al res kot mo mama, zot aret koz ar mwa e aret koz ek mo misie. Zot koumans dir sa bebe la zot garson sa. Sanse zot garson inn retourne. E pe kriye limem non ki ti pe kriye mo bofrer ki'nn mor la. Kan mo tann tousala, mo gagn boukou koler, me mo res trankil parski mo mama dir mwa, zot gran e pa donn zot labous. Mo maryaz fer 6 an, zame zot finn interese ni ek mwa, ni ek mo misie, touletan zot ti pe donn plis latansion gran garson la. Akoz li ti dan move semin. Aster la, sa latasman la ki zot pe kree avek mo zanfan pe fer mwa per. Zot pa anvi tande ki nou ranz nou lakaz, nou al enn kote. Alor, ena de pwin inportan. Se par rapor a ranz ou lakaz, sa se enn lot size. Eski islamikman ou gagn drwa, enn garson li gagn drwa kit so mama, papa, li al ranz enn lakaz? Parfwa wi, parfwa non. Li depann sitiasion sa paran la. Alor sa se enn lot size. Nou retourn lor size prinsipal ki ou finn poz, pou lakel ou finn poz sa kestion la. Se par rapor a konportman ou bann boparan konsernan ou zanfan. Alor, dan zot lespri, zot finn met, kouma ou pe dir ou, dapre ou version, ki zot pe panse ke samem sa zanfan la. Eski zot pe krwar ladan oubien setadir zis pou, kouma dir, kom dan enn fason emosionel? Koumsi sitan li resanble zot garson, oubien zot ti kontan, kouma dir, viv avek sa zanfan la koumsi zot pe viv avek zot premie garson. Li depann dan ki sans zot pe dir se samem zot garson ki'nn retourne la. Alor, ou bizin gete ou. Eski sa konportman la pe afekte ou zanfan? Eski zot pe fer li ditor? Eski zot pe fer ou ditor? Si selman zot kontan sa zanfan la, a tel pwin ke zot pe konsider li kom zot premie garson ki'nn mor. Me pena okenn abi, okenn egzazerasion, zot pa pe rod fer enn fason kot pou fer ou anplis pou zot kokin sa zanfan la. Zot pa pe fer ou ditor pou ki zot gagn zanfan la dan zot kote. Zot pa pe fer nanye dan sa fason la. Alor, si se bann dimoun tre aze, alor pran pasians, parski kouma ou pou al fer zot konpran? Petet zot finn pas par enn troma, par lamor de zot garson. Alor, zot pe gagn ti rekonfor dan sa fason la, osi lontan ki pena plis ki sa, kouma ou finn dir la. Alor, ou mama ena rezon, ou bizin pran pasians, pa donn zot labous. Res trankil, parski ou zanfan, se ou zanfan sa. Sa bann vie dimoun la, zot pou la pou kelke tan, apre zot pou mor. Allah ki konn lamor tou dimoun, me normalman, si zot tre aze, probableman, potansielman, zot pou mor avan ou. Alor donk, les zot zwir zot lavi, les zot zwir zot ti zanfan, me ou bizin enn regar ke sa relasion la, li pa vinn dan enn fason kot zot koumans fer ou ditor akoz sa zanfan la. Oubien zot rod, kouma dir, elwagn ou akoz sa zanfan la. Si ou trouv paran la pe elwagn ou, pe rod pous ou depi dan lakaz, oubien pe rod la, vedir met ou deor, oubien fer misie la kit ou pou zot kapav gagn lagard zanfan, la ou bizin pran bann aksion legal. Me tan ki pena sa bann kiksoz la, li selman enn zafer emosionel e santimantal, ou pran pasians, me ou gard enn regar ke ou gete bien, atansion li egzazere. Tan ki li ariv sa nivo ki ou finn dir la, pran pasians, fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, protez ou zanfan, me anmemtan ou bizin ou kre latasman ant ou avek ou zanfan. Ou bizin devlop sa latasman maternel. Latasman maternel, li pli for ki latasman boparan. Ou bizin konn, vedir, gard sa lekilib ki ou enn mama, ou bizin ena sa latasman, sa lafeksion, ou bizin donn sa zanfan. E tan ki li ankor 6 an, li ankor peti, me anmemtan, ou bizin fer atansion, ou misie bizin pran so responsabilite. Fodre pa akoz ki ou bann boparan tromatize, zot ankor sou lefe lamor de zot gran garson, finalman zot fer ou zanfan vinn enn malelve. Alor, ou bizin egzers ou drwa, zot drwa antan ke zot ti zanfan sa, zot bizin gagn zot drwa antan ke zot ti zanfan, drwa ki zot viv avek li, drwa ki zot koz avek li, zot res avek li pou kelke tan, zot partaz zot lamour e lamitie avek li, me san ke zot kas ou lalwa, zot soutir ou zanfan kot bann kiksoz ki pa gagn drwa, zot fer li vinn enn malelve. Savedir la, lerla ou misie bizin pran so responsabilite li. Ou misie bizin pran so responsabilite, pa les bann boparan la donn ou zanfan bann move manier. Kestion swivan. Mwa enn madam, biento 19 an maryaz, mo ena de gran zanfan, mo pa la pou met okenn blam lor mo misie, mo inn ariv dan bann sitiasion kot nou'nn elwagne, sa fer deza 14 an ki nou fer sanm apar. Inn gagn 4 an, mo'nn zwenn enn dimoun, li ti enn non-mizilman, e alhamdulillah, li finn revert e li finn fer so sirkonsizion. Me mo'nn koz fran avek mo misie, vi ki mo pa happy dan sa relasion la, nou separe, divorse, talak, me nou gard relasion kordial avek zanfan. Li dir mwa, ok. Konsernan lakaz, mo ena pli gran kontribision dan lakaz, e mo dir li, donn mwa saki mo kontribie, mo'nn kontribie, mo pou ale. Ou ka kontrer, to les mwa reste ziska ki mo kapav afford ena enn plas pou mo reste. Li dir, ok, me landime, li sanz konportman, koumans maltret mwa, bat mwa, mo'nn pas lanwit dan stasion, finalman, li'nn dir mwa, ale, li pa pou donn mwa ni mo kontribision, ni talak, ni depans zanfan. Li dir mwa, al apply divors lakour, plis alimoni. Si mo pa pou pey avoka pou divors, si mo pou pey avoka pou divors, mo pa pou res nanye pou swagn mo zanfan. A note ki mo pena sipor personn, mo redir, mo pa pou met defo mo misie deor. Se zis ki mo anvi gagn mo khoula, akoz mo pa satisfe avek li. E inn ariv enn sitiasion kot mo'nn gagn zis degou avek li, ou mem so prezans. Eski mo rezon li valid? Mo espere pou gagn enn eklersisman. Alor, nou pa kapav, personelman, mo pa kapav la dir ou eski li zistifie ou demann ou khoula oubien non. Lakoz ki fer ou relasion finn anpire ant ou avek ou misie, mo pa'nn kone, ou pa pe dir. Aster si ou dir osi, mo pa'nn konn version ou misie. Alor, mo pa kapav, mwa, presipite akoz ou, pou vinn dir ou, ou ena rezon oubien ou ena tor. Avan ki nou kapav pronons lor lakestion de khoula, eski ou zistifie pran khoula oubien non, mo bizin konn version misie la e version ou version. Lerla, si nou kapav met enn akorite. Parski la, ou finn fini met enn fe akonpli devan mwa, ou finn fini ena enn rapor extrakonzigal avek enn revert. E finalman, ou finn fer mwa osi kone ki revert la, li pena nanye. Aster li pe vinn kot ou. Koumsi, koumadir, ou'nn donn li enn, koumadir, ou'nn fer tou, li vinn asiz dan ou lakaz. Alor, tousala, setadir bann kiksoz ki ou pa'nn swiv bann prinsip. Sa sitiasion ki ou finn met ou la, ou pa'nn swiv bann prinsip. Kan ou relasion ti anpire avek ou misie, ou ti bizin, dan sa moman la, al get bann sant relizie, get enn alim, enn moufti, pou get ou problem. Pandan 14 an, fer sanm apar, ou pa'nn trouv linportans pou al get enn dimoun pou met enn lord dan ou menaz. Apre 14 an, lerla ou trouv enn dimoun, ou kontan li, ou finn fini kone ki li'nn fer sirkonsizion, ki enn zom etranze, ou finn fini kone ki li'nn fer sirkonsizion, me la, se enn fe akonpli, ou met devan mwa, ou pa kapav koz nanye lor la. Prinsip ki bizin fer, se ke bizin kapav kone toudabor eski ou khoula li zistifie. Ki problem ena ant zot, premierman. Dezieman, ou enn dimoun ou ena zanfan. Alor, si ou ena zanfan, nou bizin rekonsilie ou avek ou misie. Parski enn zanfan bizin enn fami, enn mama, enn papa ansam. Alor, ou fini ena zanfan. Aster ou pa enn zenn fi 16 an pou al refer ou lavi. Ou enn madam ena trwa zanfan, ou bizin la ou 30 an, la ou 40 an. Alor donk, nou bizin fer zefor pou rekonsilie ou. Si nou trouve rekonsiliasion, li pa ena okenn sans dan sa rekonsiliasion la, lerla fer prosedir khoula. Lerla, apartir de la, nou kapav koz ou relasion avek sa revert ki ou pe koze la. Me la, dan sa moman la, mo pa kapav pronons nanye lor ou sitiasion, ou bizin koumans a zero. Al fer, get problem la ant ou avek ou misie, answit, nou sey rekonsilie. Si pa kapav rekonsilie, lerla nou kapav get sa trwaziem opsion ki ou finn amene devan nou la, ki ou pe interese pou marye avek enn lot dimoun. Ou bizin gagn ou talak avan, lerla ou bizin kapav sa. Lerla ou kapav get kiksoz legal par laswit. Kestion swivan. Mo trouve ena boukou diverzans parmi bann mizilman. Ena fer Yawmun Nabi, ena sorti 40 zour, ena fer manifestasion lor lari, ena fer revitasion, et cetera. Mo ti anvi kone kisannla pou swiv parmi sa bann la. Ena Maulana Haroun, Kari Mansour, bann Mufti Tabligh, Jamaat Imam, Ihsan Baksu, Mufti Bilal, bann Imam Tawhid, Jamaat kouma Imam Zaid, Adil, Zubaid, Piabai, Imtiaz, Parvez Tourabali, Ashraf e bann Salaf kouma Yahya Boudan, Sabia Chauti, Shafiq Jumain, Ehsan, e ena bann Ahmadiyya, bann Quraniyoun, bann Ahbash e frer Selmiya. Mo ti anvi kone si tousala enn sel group, akoz tou pe dir Quran, Hadith. Me sakenn pa dakor ar lot group. Kot problem la? E kisannla mo kapav pran din avek li parmi sa bann dimoun la? De la par de nou frer Farhan Ghulam Mahmood. E toudabor, nou bizin fer diferans ant tou sa bann non ki ou finn mete la. Ena ki pena okenn konesans din. Parmi sa ki ou finn dir la, ena pena okenn konesans din, ni zot finn aprann. Ni zot finn aprann, ni zot finn ena konesans din, nou pa pou mansionn par non, pou nou pa anbaras personn, me ena ladan, ni li finn aprann larelizion islamik dan liniversite, ni li ena enn konesans din alabaz, ni li enn dimoun ki metriz lalang arab, me selman ki li fer, li gagn loportinite, sertin bann masjid, se sa le problem avek sertin bann masjid, akord sa bann kalite dimoun bann platform, alor ki zot pena okenn nosion de Lislam, ki parfwa zot fer bann gaf, ki parfwa nou konpile, nou garde, zis kom referans. Bann katastrof ki zot koze lor mimbar, me lamas mizilmann pa kone. Alor donk zot koz manti, oubien zot koz hadis invante, zot falsifie sertin bann lalwa, zot fer bann bida ki san zot kone. Alor sa, se enn gro problem. Ou bizin tir sa bann kategori dimoun la dan sa kestion ki ou finn dir la. Nou ena enn deziem kategori dimoun, ki zot, zot finn aprann lokal. Zot finn aprann larelizion lokal. Zot ena enn sertin nivo dan langaz arab. Zot finn aprann lokal. Me le problem, se ke zot pa finn sertifie kom enn dimoun ki nou kapav fer zot konfians. Bizin enn sertifikasion ke, vedir ke ou gagn ou license. Ki vedir gagn license? Ou gagn license vedir ke ou enn dimoun ki ou pa pou met lezot an danze. Ou ena enn lisans. Alor, bann dimoun ki inn aprann lokal, zot kapav ena enn nivo de konesans, me malerezman, zot pa sertifie. Nou pa dir pa ekout zot, nou pa dir ekout zot, me bizin avek rezerv, nou bizin get bien. Trwaziem sitiasion, ena bann dimoun ki inn aprann. Wi, sa bann dimoun ki inn sertifie, finn asiz lor ban liniversite, zot finn pas dezane, 10 an, 20 an, 30 an dan aprann larelizion. Zot pa parfe, me definitivman, zot pa parey kouma sa bann jahil ki mont lor mimbar, oubien bann dimoun ki finn aprann lokalman. Alor donk, sa se premie kiksoz ki mo ti anvi fer resortir, nou pa melanz sa trwa kategori de personn. Dezieman, eski tou dimoun sa, tou sa bann la, setadir, kouma ou finn dir, eski enn sel group? Non, se pa enn sel group sa. Enn dimoun ki pe dir, ki pe trouv enn kiksoz blan, lot la pe trouv li nwar, lot la pe trouv li rouz. Nou pa kapav fer trwa kouler la vinn enn sel kouler. Rouz li rouz, blan li blan, nwar li nwar. Enn dimoun ki pe invit ver ladorasion kabar, enn dimoun ki pe invit ver, vedir ador Allah selman. Enn dimoun pe dir non, pa ador kabar, me gagn drwa pas par lintermedier. Nou pa kapav pran touletrwa, nou met dan enn sel, vedir dan enn sel kategori. Alor donk, tou sa ki ou finn mansione la, ena ki zot akida li parey, ena ki zot akida li pa parey, ena ki zot larelizion li dapre Koran ek Sunna, ena zot larelizion li baz lor zot lespri, ena parmi sa bann la zot larelizion baz lor zot pasion, ena ladan li dikte par larzan, so larelizion se larzan, kot ena larzan, li falsifie lalwa Allah. Alor sakenn ena so version ki li interpret Lislam. E donk, tou dimoun, kouma ou pe dir, pe dir zot swiv Koran ek Hadis. Wi, tou dimoun pou dir sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "كل حزب بما لديهم فرحون." Tou bann group, zot santi zot, vedir satisfe de zot mem. Leres fos, se zot ki vre. Alor donk, tou dimoun pou dir sa. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn met enn reper pou nou kone kisannla lor laverite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. Ki pou ena toultan enn group ki lor laverite, personn pa pou kapav, vedir, exterminn zot, ni pou kapav imilie zot, zot pou toultan viktorie, ziska ki Allah so dekre vini, vedir lafin dimond. E alor donk, bann sahaba finn dir, Ya Rasulallah, man hum? Kisannla sa bann dimoun ki lor laverite la, viktorie? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, هم ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Se bann dimoun, se bann mizilman ki viv dapre mo prinsip e osi dapre prinsip mo bann sahaba. Alor, larelizion, li pa selman, wi, li rezim dan, an Koran ek Hadis. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kifer finn mansionn sahaba isi? Dan Koran osi finn mansionn swiv sahaba. والذين اتبعوهم بإحسان. Bann ki swiv bann sahaba dan kiksoz ki bon. Allah subhanahu wa ta'ala osi pe dir, ويتبع غير سبيل المؤمنين. Maler a bann dimoun ki swiv enn lot semin ke semin de bann sahaba. Alor donk, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam osi finn dir, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Swiv mo sunna e sunna mo bann kalif bien gide. Alor, ki sahaba finn vinn fer dan larelizion? Nou swiv Koran ek sunna, me ki sahaba finn vinn fer dan larelizion? Se sa le pwin de demarkasion ant bann dimoun ki ou finn mansione la. Bann dimoun ki ou finn mansione, ou pou al ver tou dimoun, sa ki jahil la, e sa ki finn aprann lokal, oubien sa ki finn aprann andeor, e zot ena diverzans ant zot, ou pou dir, demann zot tou ki zot swiv, zot pou dir ou Koran ek sunna, Koran ek Hadis. Me kisannla vreman pe swiv Koran ek Hadis, se selwi ki swiv Koran kouma bann sahaba finn konpran. Se selwi ki swiv Hadis kouma bann sahaba finn konpran. Kan ou met sa kloz, kouma sahaba finn konpran. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kisannla meyer dimoun? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, أنا والذين معي, mwa e selwi ki avek mwa. ثم الذين على الأثر, e answit bann ki swiv mwa e selwi ki avek mwa. Kisannla sa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Se bann sahaba. Alor donk, se sa le pwin de demarkasion ant tou bann alim ki ena lokal oubien dan lemond. Kisannla pe swiv Koran ek sunna, tou swiv Koran ek sunna. Me kisannla swiv Koran ek sunna dapre sahaba finn konpran, dapre konpreansion de bann sahaba, la ou trouv demarkasion ant sertin bann dimoun e lezot bann dimoun. Alor donk, nou bizin fer atansion. Selwi ki pe invit ver Koran ek sunna dapre konpreansion bann sahaba, se sa bann dimoun la lor laverite. Me malgre sela, li inportan pou nou konpran ke parfwa arive, interpretasion, konpreansion, li pa parey, li pa standard. Sak dimoun ena enn nivo de konpreansion. Sak dimoun ena enn nivo de resers ki li fer. Alor sa, li imin sa, li inevitab. Parfwa, ena lor sertin kiksoz ki, malgre ki enn dimoun li swiv Koran, li swiv Hadis, dapre konpreansion de bann sahaba, malgre sela, li kapav kontigne ena sertin bann nivo de diverzans ant zot. Parski sa, li imin. Parfwa, ena enn hadis, enn dimoun kapav konpran li dan enn fason, lot la kapav konpran li dan enn fason, e le de fason, nou trouv li dan lavi de bann sahaba. Alor la, ena bann diverzans, li vinn dan sa fason la. Alor, pou nou rezim lasitiasion, pou nou rezim lasitiasion, bann layman, bann ki pa finn aprann, toudabor zot bizin fer zefor aprann larelizion. Nou pa kapav, nou, enn layman, li pa kapav asiz dan so lakaz, dan so comfort zone, li zis asize, manze, bwar, lerla li blam selman bann dimoun ki pe ansegn larelizion. Alor, li met li dan, li fer, li adopte enn atitid fatalis. Alor, zot pe diverze, sannla koumsa, sannla koumsa, ou asiz anplas. Kifer ou asize? Aprann. Aprann ou relizion. Aprann ou relizion, parski ou pou al reponn kot Allah pou lakonesans. Li obligatwar lor ou pou aprann larelizion. Sa, se premie kiksoz. Deziem zafer ki ou bizin kone, kouma Imam Malik rahmatullahi alayhi finn dir, كل يؤخذ من قوله ويرد. Tou dimoun, nou pran zot parol an konsiderasion, oubien nou rezet zot parol. Si zot parol konform a Koran e Sunna, dapre konpreansion bann sahaba, nou pran li. Si zot parol an kontradiksion avek Koran ek hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam e avek konpreansion de bann sahaba, nou rezet li. Alor donk, sa li nou devwar ki nou aprann kouma pou diferansie ant kelkenn ki pe koz par so pasion, kelkenn ki pe koz par inbesilite, e kelkenn ki pe koz a la limier di Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dapre konpreansion de bann sahaba. Nou fer nou zefor. Nou fer nou zefor. E katriem kiksoz ki mo pou konsey ou, frer an Islam, se ke, vwala, linportans ke nou pa swiv avegleman. Parski tou dimoun potansielman kapav fer erer, ti erer oubien gran erer. Nou trouv bann group, bann dimoun ki rant dan bann sekt, ke se swa sekt ki egare konpletman, oubien sekt ki swiv zot pasion pou larzan, oubien sekt ki pe pretann ki zot lor Koran Sunna, e posibleman, biensir, zot kapav lor Koran Sunna, me le problem kan swiv sekt avegleman, kan sa bann dimoun ki mem lor Koran Sunna fer erer, bann ki swiver, zot pou fer mem erer. Alor ki si ou gard ou lindepandans, ou serse, ou poz kestion, ou verifie avek bann ki pe swiv, ki pe pran Koran ek Sunna, dapre konpreansion de bann sahaba. Nou pa al sers avek bann ki lor legarman. Nou pa al sers avek bann dimoun ki pe swiv zot pasion. Nou pa al sers avek bann jahil ki pa'nn aprann. Nou al sers avek bann dimoun ki finn aprann larelizion e ki pe swiv Koran ek Sunna dapre konpreansion de bann sahaba, me selman nou pa avegle, nou pa pran zot parol pou larzan kontan. Nou sey verifie e kontreverifie, lerla nou fer zefor pou nou trouv, pou nou konpran lakel ki lor laverite. Nou fer nou zefor, e sa li sifi devan Allah. Si enn dimoun li finn fer so zefor, li finn adopte sa bann prinsip ki mo finn dir la, e donk, li pratik sa atraver, apre enn zefor, apre ki li finn fer so resers, so zefor dapre so kapasite, li sifi pou li sape, pou li fer viktwar kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, dan sa enn video, imam pe dir ki si lev lame trwa fwa, li wajib pou refer salat. E si li finn lev toulede lame, pou li lev so pantalon, et cetera, li wajib pou li refer salat. Ou ti kapav konfirm mwa si vre? Jazakallahu khairan. E wi, kan mo'nn get sa video la, nou trouv enn imam, li pe explik lor bann mouvman dan lasalat. Bann mouvman dan lasalat. Alor, ena bann mouvman ki li, vedir natirel. Parfwa ou fer bann mouvman ki natirel. Ena bann mouvman dan bann sirkonstans ki ou pena swa. Ena bann mouvman ki bann oulama apel sa bann mouvman eksesiv, ki zot apel sa al-amalul kathir. Alor, bann mouvman eksesiv, sa kas salat, dapre mazorite bann oulama. Me nou bizin fer atansion. Sa se parol bann oulama. Eski dan hadis, finn ena kit hadis ki finn dir ena sertin mouvman ki kas salat? Non, pa'nn dir. Pena okenn plas dan Koran, dan hadis finn dir sa. Alor, le zis milie, pou nou konpran, vedir ki kalite mouvman ki, kouma bann oulama finn explike, ki anil salat. Alor, nou bizin fer diferans ant de kalite mouvman. Enn mouvman neseser, ki nou pena swa eksepte fer li. Sa mouvman la, mem li boukou, li pa kas salat. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pandan salat, parfwa, li ti pe bouz devan, li ti marse, parski ti ena enn mouton ti pe pase, ti marse ziska li ti kol li anfas avek miray. Sa se enn mouvman, boukou, boukou mouvman. E parfwa arive, si enn dimoun pe tap laport, ou pena swa, ou zanfan inn vini, ler lekol inn large, ou dan salat, ou gagn drwa ale ouver laport, me selman ou pa koze. Sa osi konfirme par hadis. Alor, sa se bann mouvman eksesiv pou enn rezon valab islamikman parlan. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pandan ki li ti pe fer salat, ti ena inpirte dan so savat. Alor, li finn koste enn kote, li finn tir so de savat, li finn koste enn kote, lerla li finn rekontign so salat. Se enn mouvman eksesiv. Eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam so salat inn kase? Non. Eski li finn refer salat? Non. E bann sahaba finn fer sa bann mouvman la, kan zot finn trouv li fer sa, eski zot finn kas zot salat? Non. Savedir, bann mouvman eksesiv pou bann rezon valid, pena okenn problem. Me bann mouvman eksesiv pou nanye, sa, wi, li kas salat. Me le problem, se kwa bann mouvman eksesiv? Lor la, bann oulama finn diverze. Bann Hanafi, parey kouma ou finn get sa video la, sa se enn video ki finn explike par enn alim oubien enn imam Hanafi. Pou bann Hanafi, se si ena trwa mouvman siksesif, trwa mouvman ki pa form parti dan swalat, siksesif, li kas swalat. Sa se lopinion de bann Hanafi. Mo panse sa imam la finn fer erer par pa'nn fer diferans ant enn mouvman neseser e enn mouvman ki pa neseser. Alor donk, nou finn bien disting ant mouvman ki ou pena swa e enn mouvman ki pou nanye. Si enn mouvman pou nanye, bann Hanafi dir si ou fer li trwa mouvman alaswif siksesif, ou namaz kase. Par kont, mazorite bann oulama dir, mouvman eksesif pou nanye, se bann kantite mouvman, si enn dimoun trouv ou, li pou dir, be sa, li pa pe fer namaz sa, li pe badine. Savedir si enn dimoun pe get ou, enn obzervater pe get ou, ou pe fer enn kalite mouvman, ti mama ou grat ou labarb, ti mama ou get ou mont, ti mama ou get dan lezer, ti mama ou get gos adrwat, sa mouvman la, li kas swalat. Parski enn dimoun dan swalat, li pa kapav bouz sa kantite la. Savedir, bann Hanafi, zot finn spesifie zot trwa mouvman siksesif, alor ke bann lezot bann oulama, zot finn met enn, vedir enn paramet. Si enn obzervater pe get ou, pe dir, "E, sa dimoun la pe fer namaz mem sa," lerla, sa kantite mouvman la, li kas swalat. Kestion swivan. Mo ti enn non-mizilman, mo'nn konverti, mo misie, premie madam, so premie madam inn ale, mo pe get so bann zanfan, li ena sink zanfan, mwa, mo pena, li pa tro kontan mo gagn enn zanfan. Me souvan, kan gagn enn diskision, li pa koze pandan plizier zour, ki dekouraz mwa pou swiv Lislam. Atansion, li dir mwa, ale. E mo pou bizin ale res dan lakaz mo mama ki enn non-mizilman. A note ki mo misie pa swiv larelizion kouma bizin, me so paran sever de kote relizion islamik. Alor, premie erer, premie kiksoz ki mo pa dakor avek ou, ki ou pa gagn drwa koz koumsa. Si ou misie mal azir avek ou, savedir ou dekouraze avek Lislam, savedir ou pa'nn anbras Lislam par konviksion. Si demin ou misie bat ou, si ou misie kit ou, savedir ou kit Lislam? Si ou finn asosie ou konversion par lamour pou misie, be ou konversion pa bon. Ou konversion pa bon. Ou bizin anbras Lislam pou fer Allah plezir. Demin, si ou finn anbras Lislam pou fer Allah plezir, ou misie bat ou, ou misie pous ou, ou misie donn ou talak, ou pou res touzour mizilman. Me si ou finn marye akoz ou kontan li, lerla par defo ou bizin, par sirkonstans koumsa, ou finn bizin vinn mizilman. Me vreman, pou wi, pou enn non, ou pou koumans dekouraze avek Lislam. Savedir, premie sa ki ou bizin fer, ou bizin revwar ou iman. Eski ou finn anbras Lislam akoz ou misie oubien akoz Allah? Fini regle sa an premie. Lerla ou kapav, vedir, koz sa deziem parti la. Sa deziem parti la, sa ki ou bizin fer, ou bizin pran pasians. Ou bizin pran pasians, dan tou lakaz ena problem. Si ou misie li pa bat ou, li zis pa koz ar ou, alor ou bizin trouv enn mwayin, ou kapav pran ou misie vinn get mwa. 5 9 18 46 19, mo kapav, nou fer enn konsey. Mo konsey ou misie, mo koz avek li. Petet li pa pe realize ki li pe fer. Sirtou li pa kontan ou ena zanfan. Ou drwa pou ena enn zanfan. Alor donk, kapav atraver konsey, ou misie sanze, inshallah. Kestion swivan. Eski gagn drwa epil soursi? Non, pa gagn drwa epil soursi, ena malediksion Allah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn modi, an-namisat. Alor donk, ou pa gagn drwa, vedir, epil ou soursi. Eski gagn drwa koupe, si permisib? Mazorite bann oulama dir mem koupe, pa gagn drwa. Me sof dan enn sel ka, ou gagn drwa diminie ou soursi, si sa soursi la, so kantite, so groser pe fer defo lor vizaz. Ena dimoun, sa soursi la, li vinn enn kalite epe, ki dimoun fer mokri avek li. Dan se ka, wi, ou kapav diminie li. Diminie li, e donk, me raze, pa gagn drwa raze. Alor, donk, li depann. Eski ou soursi dan sa lepeser ki kan dimoun gete, li fer mokri avek ou, oubien dimoun kapav orifie par get ou, si li koumsa, lerla ou kapav diminie li. Me si li pa koumsa, ou pa al invant, vedir, zistifikasion kot pena. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn kamarad, so nana inn dir pou pran de par kourbani pou mo kamarad, so mama, so papa. Me ena dimoun pe dir li bizin pran trwa par kourbani, enn la pou nana la osi. De lapar de nou ser Nahira Farhin. Ekoute, si ou nana pe pran par pou bann la, e li pa pran par pou li, be pa gagn drwa. Li obligatwar pou seli ki ena lemwayin pou pran enn par pou li. Alor, si ou nana, li res dan mem lakaz avek ou mama ou papa, enn sel lakwizinn, enn par ou nana la, li sifi pou trwa personn, pou ou papa, pou ou mama, pou zot tou dan lakaz. Me si ou mama, papa, zot lakwizinn indepandan, ou nana enn kote, li pe pran par pou, enn par pou papa, enn par pou ou mama, be li bizin pran par pou li avan. Li pran par pou li, lerla li pran par pou ou papa. Lerla ou papa, lerla inklir ou mama ladan. Savedir pa neseser pran trwa par. Me dan tout evantialite, ou bizin pran minimem de par. Ou nana bizin pran de par. Enn par pou li, enn par ki inklir ou mama ou papa. Swa li pran trwa par, si li anvi, enn par pou li, enn par pou ou mama, enn par pou ou papa. Kestion swivan. Mo ena enn magazin ki mo vann plizier diver item. Eski mo gagn drwa vann sa bann item la? Bikini, mayo de bin, epilatwar, soursi, fake eyelash, fos zong, agarbati, ki indou servi pou lapriyer, me mizilman osi aste. Mo vann labouzi pou dekor, me bann kretien vinn aste pou lapriyer, e osi dekorasion pou Nwel, e bann gato pou Divali, tika, akseswar pou indou. Eski sa bann kiksoz ki, bann item la, dan mo magazin zot gagn, ki zot servi, e zot mete, eski enn pese vinn lor mo latet? Jazakallah khairan. Alor, mo pa dan la posibilite pou kapav enimer sa kantite ki ou finn dir la. Mo kapav rezim li dan kelke mo. Dan ou magazin, tou bann item ki servi selman par bann non-mizilman pou bann lapriyer oubien pou bann dezobeisans, ou pa gagn drwa vande. Ninport ki bann item ki dan ou magazin, ki enn non-mizilman li servi pou so bann rit spiritiel, bann rit reliziez, ki lezot dimoun pa servi, ki mizilman pa servi, ou pa gagn drwa vann sa. Oubien enn item ki servi pou fer pese, ki lezot dimoun pa kapav servi dan okenn fason, eksepte zis dan fer pese, servi sa, ou pa gagn drwa vande. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Napa koopere dan pese e dan kiksoz ki amenn laenn. Alor, donk, ou pa gagn drwa. Me ena bann item ki kapav servi li dan enn fason, kapav servi li dan enn lot fason. Kapav servi li dan enn bon fason, kapav servi li dan enn move fason. Kapav servi li dan enn kiksoz ki halal, kapav servi li dan enn kiksoz ki haram. Sa bann item la, ou gagn drwa servi, ou gagn drwa vande. Par exanp, enn rob, enn madam, li kapav aste enn rob prêt-à-porter pou met li anba so jilbab, li kapav met li san jilbab. Eski ou gagn drwa vande? Wi, ou gagn drwa vande. Parski sa, li retourn lor, vedir, swa de la personn. Ou pa responsab pou so swa. Enn dimoun inn aste bann ornament. Li anvi met sa pou Lanwel, oubien anvi dekor so lakaz dan ler kot zour Eid. Be ou pa responsab si li finn met sa pou Lanwel. Oubien bann labouzi pou dekorasion, oubien pou parfime. Li inn anvi aste sa pou so, vedir, dan bann fami vini pou met sa dine, oubien dan kanpman. Lot la, la finn aste sa pou fer lapriyer. Sa pa ou problem, parski nou kapav servi sa dan plizier fason. Me bann item ki spesifik pou pese, oubien pou bann rit reliziez, bann lezot relizion, sa bann la ou pa gagn drwa vande. Kestion swivan. Mo mama inn intikal, mo ti dan mo hayz, mo period, pandan ghusl mayet, mo'nn lav zis so vizaz, so zorey, de lot madam la finn donn li ghusl. Eski enn madam ena drwa donn ghusl mayet pandan so hayz? E osi, pandan mayet, mo finn dekouver latwal blan depi so vizaz. Alor, bann non-mahram e non-mizilman osi finn get so vizaz. E ena fami ti pe insiste pou fer video call depi aletranze pou montre vizaz. Eski gagn drwa dekouver enn madam mahroum so vizaz pandan mayet? Eski sa de kiksoz la pou afekte so vwayaz ver axirat e so kabar? Mo ti dan leta de sok, mo pa'nn finn reflesi dan sa moman la. Eski pou gagn Allah so koler? Jazakallah khairan. Premierman, kan ou ti dan period, ou gagn drwa bengn ou mama, ou gagn drwa lav so vizaz, pena okenn problem. Pena okenn plas ki inn anpese sa. Savedir ou pena okenn problem lor la. Par rapor a dekouver vizaz, non-mahram la ki ou pe dir, zom etranze, ou pa gagn drwa fer zom etranze get vizaz ou mama, enn madam. Sa, seli ki finn fer sa, li'nn gagn pese avek Allah. Ou bizin demann pardon. Parski enn madam mousalmann, ou pa gagn drwa fer enn ghair mahram, Enn ki pa mahram, enn zom etranze, pe inport li mizilman, li pa mizilman, ou pa gagn drwa ki fer get zot vizaz. Me si ou pe dir, ou finn dekouver so vizaz, bann madam finn vinn get so vizaz, madam mizilmann e madam non mizilmann, pena okenn mal, pena okenn problem. Pena okenn plas ki anpese pou enn madam non mizilmann get figir enn dimoun ki finn mor, enn madam ki finn mor. E konsernan fer video call pou get vizaz, sa se bann egzazerasion sa. Sa se bann egzazerasion. Fodre pa nou fer, vedir, nou fer bann kiksoz konplikasion koumsa. Ou andeor, ou pa'nn resi trouv li, ou fer dwa pou li. Pou bizin filme, fer bann kiksoz parey, lerla fer bann komanter lor so vizaz, sa se bann kiksoz, bann idiosi, fodre pa nou fer. Kestion swivan. Mo anvi kone, dan Lislam, eski li permet pou enn madam ki gagn talak e finn gagn divors, li remarye e li res dan lakaz de so ex-misie, li res dan lakaz de so ex-misie avek so fitir misie, de lapar de nou frer, nou ser Zaya. Ekoute, si ou premie misie, si sa madam la, li gagn divors, kouma li kapav res dan lakaz so premie misie? Si misie la, avek so konsantman, finn permet li pou li res dan lakaz so prop misie, alor donk, sa se dan diskresion so misie. Me pou li amenn enn zom etranze dan sa lakaz la, li pa gagn drwa sof avek permision de so ex-misie, parski se so lakaz sa. Si madam la inn remarye, li pe amenn enn zom etranze, so, vedir so deziem epou, dan sa lakaz la, li bizin pran konsantman so ex-misie ki propriyeter sa lakaz. Si misie la pa dakor, li pa gagn drwa amenn sa misie la dan lakaz. Me aster si ena enn verdik lakour, lakour la finn donn madam la drwa pou res dan sa lakaz la. E donk, madam la finn gagn drwa, vedir demer, finn gagn drwa pou reste, la li bizin al get legal, premie ex-misie la bizin al get legal, mo pa gagn drwa koz, mo pa kapav koz lor la, sa enn kiksoz legal. Alor donk, ou bizin al demann enn avoka, ou bizin, ou misie, ou ex-misie bizin demann enn avoka, eski li ena drwa anpes sa oubien li pena drwa anpes sa? Allahu a'lam, Allah konn plis. Par sela nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.